peb nyob cuab cuab tham rau sab Phab Kheb roob tauj rau puag tim Lauj Ceeb ces lawv tua tua phom loj tuaj ces peb khiav mus nyob rau sab nraud. Peb teb chaws ntawd mas toj zeb toj tsua pob tsuas loj loj tas zog li. Hauv uas lub taw qab tsuas hauv mas nws khoob luaj li tej lub tsev yeej haum plaub tsib yig kaum tawm yim neeg mus nyob hauv li, nws yeej muaj tej kem tej kem, neeg yeej mus nyob hauv rauv taws ua mov noj hauv li. Ces xyoo ntawd yog kuv nco lawm, xyoo ntawd yog xyoo 76 lawm na. Ces tib neeg lawv khiav khiav tag los ces kuv txiv lawv mas lawv ntshai ntshai tshaib plab, lawv hais tias khiav ces tsis muaj mov noj yuav tsum nyob. Ces peb nyob ces no peb mus hlais peb cov nplej tag ces neeg khiav tag ces lawv tsis hlais lawv cov nplej ces kuv txiv hais tias kom peb mus muab thiaj tau noj, luag khiav los luag khiav luag. Ces peb lub teb chaws ntawd mas muaj muaj dab kawg na. Ua ntej ntawd ib lub pob tsuas loj loj nyob kiag ntawm peb lub qaum tsev mas luag tej laus hais tias zoo hnub zoo nyoog mas yeej hnov quaj, zoo hnub zoo nyoog hnov quaj cuag li uas lawv ntes ib tug npua loj loj coj los pav, tab sis mas tej laus tias kav liam ua twj ywm pw ces peb cov viv ncaus lawv khiav tag lawm ces tshuav ib tug viv ncaus yog lawv cov Hmoob Muas lawm xwb. Ces kuv ua phooj ywg nrog nws ces tsis muaj leej twg li, peb nyob teb chaws Nplog mas txoj kev me me li lawv ua movie xwb, tab sis mas yus ib leeg sawv ntxov ntxov taws tsau mus ces nws txawm hais tias tag kis peb sawv ntxov ntxov peb mus ev nplej, es kom ua tshav ntuj tawm ces peb twb ev ras taws tsau mus ces tshav ntuj tawm peb rov qab los. Ces txawm hais li ntawd ua cas hmo ntawd kuv txawm pw qaim qaim li, xov ib lub laj kab muaj muaj me es thiab npua coob coob, lawv xov kiag lub laj kab ntawm peb ib sab ntawd rau nrad ces lub laj kab laug nyob kiag ntawm peb qab tsib taug peb lub qab tsev. Ces txawm pw qaim qaim li tas zog ces yeej hnov thaum yus hluas mas peb cov ntxhais nyob teb chaws Nplog mas yeej mloog ntsoov qaib qua es sawv los ua tshais. Ces kuv txawm hnov qaib qua kiag thawj thawj zaug tag ces kuv txawm hnov qhib kiag lub rooj vag hu kiag kuv lub npe hais tias, Muab. Hu kiag kuv lub, tuav nkaus kuv lub npe ces hu kiag ib suab tag nrho ces rov qab hu kiag ib suab. Ces kuv hnov dheev ces kuv sawv tsees kuv tias, Ha, es nej twb tuaj mus los? Ces muab, ces kuv sawv kiag los zaum ces kuv niam qaim qaim li ces kuv niam hnov ces kuv niam txawm hais tias, Neeg tsis txiaj no, ntuj teb tag hmo es koj mus teb leej twg na? Kuv tias, O, lawv hu kuv lawm os, hu peb sawv ntxov mus ev nplej. Kuv niam tias, Cas kuv saib kiag na qaim qaim li laj kab nws nyob nws zoo zoo li qhov qub. Ces kuv niam tias, Tsis tsim txiaj li, cia li pw, pw twj ywm. Ces kuv tias, A, kuv hnov lawv hu kuv tiag hos niam. Kuv niam txawm hais tias, Pw twj ywm, neeg no tsis tsim txiaj lam tau lam mus teb neeg li, pw twj ywm. Ces kuv kuj pw twj ywm tsis muaj dab tsi thiab ces zoo nkaus li tau ib vij tom qab ntawd ces kuv cia li mob ces kuv yuav tuag tiag tiag li ces kuv txiv pw ces kuv txiv thiaj ua npau suav hais tias kuv txiv mus txog tim lub pob tsuas tid na has kuv mus nrog lawv nyob kuv kuj pub npua ces kuv txiv thiaj hais tias tsis tau lawm lauj, yuav tau ua neeb sib zog thiaj li tau. Ces kuv txiv lawv thaum ntawd mas yeej yuav tuag txoj sia yeej yuav tuag li ces kuv txiv lawv thiaj li ua neeb thiab zoo nkaus lawv, kuv tsis nco qab lawm, zoo nkaus kuv txiv lawv xyov muab dab tsi, muab ib tug aub thiab dab tsi coj mus pauv kuv thiaj li zoo na. Peb lub teb chaws no mas, teb chaws no mas tsis ua li cas, peb lub teb chaws, peb sab teb chaws no mas muaj dab yeej muaj tiag tiag li. Kuv thiaj li zoo, peb thiaj li khiav, tam sim no kuv thiaj muaj txoj sia nyob, txhob yog li ntawd mas kuv txiv lawv txhob sib sib zog ua neeb es nim no muab aub coj mus hloov, muab me es coj mus hloov mas kuv yeej tsis muaj txoj sia na, kuv zaj neej neeg ces tas li no lawm.